Ada 10 macam jalannya yang harus dilalui. Setiap kita ini bagaimanapun hidup ingin selamat dunia akhirat. Supaya jangan tasalah jalan, Nabi memberikan arahan, khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Lima macam jalan di dunia yang harus dijalani supaya selamat, dan lima macam pula di alam akhirat. Yang pertama, supaya kita hidup selamat, al-ilmu, hidup harus bailmu. Karena ilmu rim dalam kehidupan. Ibarat kendaraan, ilmu itu adalah rimnya. Silahkan kendaraan dijalankan dengan laju, tapi pastikan ada remnya. Maka di mana haja kendaraan, pasti ada remnya. Boleh kita masuk ke dialir, adalah orang bajual kendaraan nang kada ada remnya. Kalau ada remnya, berarti kendaraan tu belum imbah. Kalau inya imbah, dipastikan ada remnya, supaya kita ini hidup selamat. Kendaraan tu kalau inya pakai rem, walaupun tikungan tajam, besar harapan selamat. Tapi kalau remnya kada ada, besar kemungkinan akan celaka. Hidup supaya selamat harus bailmu. Untuk mendapatkan ilmu yang penuh berkah, ada tiga yang kita pegang. Pertama, belajar kitab boleh tamat, tapi niat menuntut ilmu kada boleh tamat. Supaya kita memuliakan ilmu sampai ke mati. Jadi menuntut ilmu dari buayan sampai mati. Maka kitab boleh tamat, tapi semangat menuntut ilmu batutuhaan kada boleh tamat. Yang kedua, kalas boleh tamat, boleh. Tapi hubungan murid dengan guru kada boleh tamat. Bagaimana haja, hubungan murid kepada gurunya kada boleh baakhir. Sekalipun kalasnya tamat, pindah ke kalas nang tinggi, tetap guru nang di kalas bawah tadi tetap guru, kada bisa kada. Sepintar apapun kita mondok di tempat lain, setelah kita ampih di pondok kita, kada boleh kita maanggap guru kita nang kalas bawah tadi hibat kita, kada boleh. Tetap hibat guru. Sealim apapun murid, ada yang kada dimiliki muridnya, tapi dimiliki oleh gurunya. Apa dia? Keberkahan. Maka yang ketiga, mondok boleh ampih, boleh. Kalau pian kada ampih, yang di bawah nang masuk jua, kada muat pondok, sudah tamat ampihan. Tapi mengharap berkah guru kada boleh tamat, kada boleh ampih. Karena kita menuntut ilmu ini, suksesnya kita itu, kata guru kami, 70% karena berkah guru, 30% haja menghandalkan kecerdasan. Walaupun cerdas, tapi naqsul adab dengan guru, keberkahan sedikit. Bila handak berkahnya banyak, ambillah dengan gurunya, karena 70% keberkahan itu ada pada guru, kecerdasan untuk mendapatkan ilmu cuman 30. Ulun kada cerdas, mondok kada cerdas, tapi hafalan aja, apalagi mahapal duit kiriman, apa salah. Cuman kada cerdas. Ulun maambil jalur kedua, mengabdi kepada guru. Apa haja nang disuruh guru, ulun lakukan. Disuruh sidin, apa namanya, mencarikan santri untuk membuang sampah. Ulun kada mencari santri. Ulun langsung membuang sampah. Bila ulun disuruh guru membuang sampah, pas imbah berjamaah besalaman, jar guru bilang sama temannya, "Buangkan sampah di rumah saya." Itu saya mondok di Pekalongan, di Jawa Tengah. Ulun bulik, datang membawa kawan satu, ulun yang buang sampah. Apa baju ulun ketika hidin menyuruh, itulah nang ulun pakai. Rahat bebaju putih kaya ini, sidin menyuruh membuang sampah kaya ini pang. Karena kalau ulun besalin, berarti baju kada paasian. Nah, jadi sampai ke baju ulun masih berkah, sampai wahini ulun kada suah nukar baju lagi. Orang nukarkan, ini orang beri ini. Nah, itu ada pulang syuting ulun dipakai lagi, masih besait lagi. Karena baju ulun pasian jua. Karena guru kan menyuruh waktu bebaju ngintu. Kalau ulun besalin, berarti kan kaya-kayanya menyayangi baju daripada mengharap berkah guru. Jadi guru melihat kita membuang sampah sesuai pakaian kita tadi, sidin beranai. Berarti sidin sanang banget. Berarti ini betul-betul memperhatikan perintah guru, doa sidin tu bisa takaluar banyu mata. Bila sidin sudah berdoa, maka keberkahan akan turun. Ulun bulik dari Pekalongan, belum bisa baca kitab, belum bisa. Jadi dipanggil oleh guru kami, Tuan Guru Allahyarham, Tuan Guru Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara. Sidin basepupu sekali dengan Tuan Guru, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Ulun dipanggil. Waktu itu Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat baru didirikan tahun 93, ulun bulik 95. Nah, gurunya yang maajar tamatan Darussalam jua, Ustadz Nasyani. Nah, dan tamatan Pamangkih, Ustadz Mahmud Riyad. Jadi ulun dibawa ke sana, ulun bepadah dengan guru tu. Nya ayah kami manggil, ulun yah kada bisa baca kitab. Kata ayah, ayuha ke punduk aja, kitab kada ganal kada. Akhirnya alhamdulillah, ulun walaupun kada alim bisa baca kitab berkah guru, karena menurut perintah sidin. Ulun ditelepon, ujar sidin, gantikan ceramah. Sidin dipinta ceramah, sidin kada kawa. Disuruh awan anak sidin yang pengasuh sekarang. Bedua kami tulakan. Jam 6 pagi ambili urang dah. Sampai ke tempat jam 7, urang belum mandian. Jadi mengeluarkan zakat banih urang tuh. Imbah nyalamat makanan jam 7.30, urang-urangnya tikar pandan, andaknya di bantal, berubah teguringan. Jam 9 tebangunan ulun bejenguk di lelungkang, hanyar mandian urang di parit. Bibinian betapih ke dada, ulang julung kabur mata kaya ini. Jam 10 hanyar ceramahan. Nah, ulun kada bisa ceramah, tapi karena sidin menyuruh, tulak. Ternyata sampai wahini jadi penceramah. Di luar dugaan, tahaddus bin ni'mah. Ulun kada pernah tebayang bisa ceramah ke Banjar, ada undangan, kada pernah tebayang. Apalagi di Rasa Kumpul nih, jauh panggang api, kada pernah berharap. Untuk apa saya berharap, mun kada mungkin bisa ceramah kada, tapi alhamdulillah karena menurut cakap sidin sampai ke sini. Ternyata bila maasi awan guru, ternyata berkah di situ datangnya. Jadi ulun bila tulak ceramah nih hari ini ke sini, ulun kada surangan, ulun menunaikan perintah guru. Jadi ulun berdakwah ke mana-mana, itu perintah guru, bukan ulun semata-mata. Jadi berkah guru, bila menurut, insya Allah. Jadi ada kisah, orang ini masuk pondok pesantren untuk menghafalkan Al-Quran, tapi di situ ada peraturan. Boleh masuk menghafal Al-Quran, satu, bacaannya sudah lumayan, yang kedua, harus hafal surah-surah pindik. Kalau bahari menyambat juz amma sampai wahini. Nah, jadi rupanya santri nang masuk nih kada bisa, kada hafal balum surah nang pindik-pindik tadi. Nang hafal cuman qul ya awan qul huwallah. Itu urang tuha gin hafal ai jua. Ha, jar guru kada kawa ngini. Ikam bulik hulu. Sudah hafal surah pindik hanyar ke sia pulang. Tapi santri ni kada mau bulik. Menangis sidin, handak jua munduk. Nah, jar guru ngalih diurus nih. Akhirnya jar guru kaini haja, boleh ikam munduk, tapi syaratnya harus manut. Ora manut mulih, ora gelem mulih manut. Kada paham kan? Tapi bahasa Jawa. Artinya syaratnya sidin manut, manurut. Ora gelem manut, bila kada handak manurut, mulih, bulik. Milih mana? Manut apa mulih? Manurut kah, bulik kah? Ujar guru. Nggih, Mbah Yai, ulun manut. Ulun memilih manurut haja. Napa ujar pian, ulun gawi. Nang panting ulun kada bulik. Karena ulun sudah mantap niat menuntut ilmu. Ayu ai, jar guru kita. Pas imbah azan magrib, kamat. Imbah kamat, guru mencarii. Mana anak nang hanyar tadi? Angkat tangannya. Saya, Mbah Yai. Ujar Mbah Yai, maju ke sini. Sudah maju, disuruh jadi imam. Kata Mbah Yai, jadi imam ikam. Waduh, Mbah Yai, jar sidin. Ini nang di belakang ini banyak hafal Quran. Ulun qul ya qul huwallah haja. Kenapa ulun jadi imam? Ujar kiainya, kui manut apa mulih? He, handak manurut kah, handak bulik kah? Paksa ai maju jadi imam. Alhamdulillah, baca Fatihah lulus, baca surah nang tapuntal-puntal. Nah, mancari lakum dinukum kada tatamu. Ada di belakangnya santri ada aja pang, ini wangal saikung dua. Lakum jar nang saikung. Hanyar ingat, oh hiih, lakum dinukum waladdallin jar sidin. Bah, jurang ini babal bangat anak urang nih. Akhirnya mondok, lama-lama hafal jua Quran. Dan sekarang kata kiai itu waktu bilang sama saya, sekarang ujar sidin, punya pondok pesantren kada kurang 1000 muridnya. Bibar katimanut, sebab berkah manurut awan paguruan. Makanya kita ni kuncinya manurut. Ulun tahun 2005, 2006 handak berangkat menunaikan ibadah haji. Kiai saya di Pekalongan tahu, ada yang nyampaikan, lalu bepesan, ujar sidin, bilang sama saya, "Mbok iyo, nang kinin disik rak sadurungi mangkat. Maunya ke sini hulu," jar sidin, sebelum berangkat. Lah ulun duit kadada, terpaksa behutang ulun. Namun kalau guru yang menyuruh, nyebrang lautan pun saya tempuh. Tapi pakai kapal ai, kada kawa jua. Mau bejalan kada kawa jua ulun. Hah, tetap ulun datang ke rumah guru tuh. Untuk apa? Mengunjungi sidin. Sekalinya apa setelah datang? Ujar sidin, sampaikan kirim salam saya dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bah, dalam hati ulun ngini liwat telepon gin kawa, tapi sidin manyuruh, tahan behutang ulun. Alhamdulillah, berkah menurut awan guru. Ternyata berkah 70% ada di situ. Nah, kita menuntut ilmu ni jangan mantah harapan. Sekalipun nasab kadada. Nasab kita ni kadada urang alim. Abah tukang jarat burung beburak. Paninian tukang jarat harimau. Ha. Datu semalam tukang nang kapungi buhaya, maka buhaya darat ha pulang. Kadada nasab, maraha. Kita ambil jalur kedua aja, cari nasib. Ulun nasab kada jua. Memang datu ulun dari Barabai, tapi kada tahu nasab ada apa kada, kada tahu. Cuman kita cari nasib. Nah, nasiban. Hah, ada kisah. Orang ini kalau sudah mondok, mesti berkah. Hidupnya mesti berkah. Sekalipun pembabal, nasab dada, nasib dada jua. Tapi di punduk bediam, ada haja tu berkahnya. Nang apa haja disuruh guru menghafal, kada mau hafal. Tapi syaratnya masih, enggak aja. Sakalinya guru maakal. Jar guru, kita mahafal doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bila kada hafal, jar gurunya, kada boleh makan. Kita kasih keringanan 3 hari. Kalau 3 hari ini kada hafal, kada apa-apa. Tapi imbah 3 hari bila kada hafal, makan tiga kali sehari, sakali haja lagi. Maka orangnya pemakan nang pembebal ni tadi. Taliur-liur sidin mahafal. Alhamdulillah, berhasil, man jadda wajada. Dapat sakalinya. Itu pang syuting hafal, nang lagi hafal. Imbah sembahyang, Allahumma barik lana fima razaqtana. Sakalinya undangan di kampung. Tulakan ai wan kakawanannya, kawanan gawi. Pas betahlil, kakawanan mimpin. Rupanya nang pembebal ni khusyuk banar. Takicing-kicing betahlil. Kawannya bulikan ka perumahan masuk. Ha, menggawi kawannya ni tadi. Imbah bazikir, bingung. Kawan dada. Siapa baca doa? Jar tuan rumah kada bisa, harus berdoa. Ulun telanjur dah nyembelih hayam jagau. Harus berdoa, jadi takur ulun. Siapa baca doa? Lah ikam pang sidin, sikung lagi santri kawanmu, beperumahan dah rupanya besungkupan, bulikan sudah. Ingat ai doa makan tadi. Urang doa haul, bantainya doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, supaya lawas dibuli-buliki sidin. Nang tuan rumah behimat baamin jua. Kenapa? Lah tuan rumah bungul jua. Nyaman banget membunguli urang bungul nih. Han, sakali bulik begelar tu kawan tu digelari kawan, Allahumma barik lana. Dikucilkan, dihuhulut urang, dikibuli. Sakalinya bajalan malam. Tatamu hantu kucung. Masuklah nang harat doa tadi. Bacakan doa, puh, tiup, tambah parak hantu kucung. Baca ayat kursi, tambah malacung inya baparak. Waduh, jar kawannya gawat. Maju nang pembebal tadi. Bacakannya doa makan, Allahumma barik lana, tahambur kucung bukahan. Jar kucung, ini lambat bukah, bisa dimakannya kita. Ada haja tu berkahnya. Maraha, nasib dada, nasab dada. Apabila guru masih maizini, kita munduk haja. Maraha pembebal, pembebal, kanapakah? Nang penting kita kaina dapat berkah. Kalau sudah dapat berkah ni nyaman, asal masih haja. Nang kada kakaruan kada, bisa timbul karamat. Tu bakaramat tu, pucung bukahan tu. Nah, kenapa? Berkah tadi menurut. Ternyata orang menuntut ilmu tu kuncinya harus maasi Memuliakan gurunya, memuliakan ilmunya, menyayangi pondok pesantrennya, Pak, insya Allah. Nah, jadi sekalipun kita nih kada berhasil apa yang dikehendaki orang tua kita, tapi insya Allah berkahnya ada. Mun alim berataan, ngalih kena. Kada ada lagi nang lain. Menjaga masigit kadada mun alim berataan. Nya santri itu tamat tuh ada nang alim kitab, ada nang macam-macam kelebihan, ada nang harat main bola, ada jua, ada jua nang harat guring, ada jua. Sampai bemerek kamarnya Pargum, Persatuan Guring Melandau. Maka itu punya kelebihan masing-masing kita. Nya guring kan kada beulah dosa, kan nyaman aja. Ada pang kisah pulang. Orang ini beampat beading dipundukakan abahnya. Jadi pian mondok nih, itu berkahnya kakawitan. Asal masih di pondok, itu kawitan akan mendapatkan keberkahan. Ulun waktu mondok, susah kawitan ulun, susah. Mamawah kabun, apalagi handak berangkat haji, tidak ada harapan. Sakalinya berkah memundukakan ulun, tamat mondok, kawa sidin berangkat haji. Ternyata berkah ini kakawitan. Asal kita bujur-bujur memuliakan ilmu dengan memuliakan pesantren, memuliakan gurunya, itu berkah kepada orang tuha. Jadi secara kada langsung bila mondok itu bakti dengan kedua orang tuha. Nah, kena bila bulik di pondok hanyar berbakti nang zahir. Kalau ini kan hakikatnya bakti dengan orang tuha jua termasuk. Tapi kalau bulik, nah, dengan zahir, makanya ulun santri kami itu bilanya handak bulikan ulun pasani, ulun bila bulik berbakti dengan kawitan. Apa gawian kawitan digawi, jangan main HP tarus di rumah. Bila kawitan mengikuti cangkol, ambil cangkolnya. Kita yang mencangkol. Bila kawitan meambil parang, ambil parangnya, pian menabas. Bila kawitan meambil kuantan handak memasak, ambil kuantannya, pian memasak. Bila kawitan meambil piring igat handak membasuh, ambil piringnya, pian membasuh. Bila kawitan mengikuti mangga, ambil mangganya, pian yang makan. Amin tu handak ayu santai aja. Yang mencilak jua kakanakannya. Ha, bekisah satu lagi. Jadi orang ini baampat baading dipundukakan oleh abahnya. Sakali bulik, kada bisa baca kitab. Tapi ternyata berkahnya tetap bebulik ke kawitan. Nah, jadi artinya pian ini berbakti wan kawitan bila mondok nih. Jadi bulikan, ujar abahnya, ulun handak melihat kemampuan anak ulun, bah ai. Dikiau kaiknya, kai, perhatikan cucu pian nih. Kena ulun ngetesnya, kena bisa aja pang gurunya anu bapaknya baca kitab halus bisa aja. Tahu aja kada dikeramputi jua. Sakalinya disuruh oleh abahnya nang pengganalnya, nah, ikam baca kitab nih. Ujar nang anak, kada bisa, bah ai, ulun. Uma, jar abahnya, lawasnya ikam di pondok kada bisa baca kitab, apa diulah? Ulun, bah ai, jar, di pondok belajar ilmu dukun mendukun. Uma, jar abahnya, kanapa bungulnya sikung? Maka bulik mondok handak jadi mbah dukun. Kanapa lain jalur, jar sidin. Ujar kaiknya, maraha, jangan disariki anakmu, berkah mondok tu ada haja tu kaina. Rananya abahnya takutan jua wan kaiknya. Sakalinya suruh nang kadua pulang baca kitab, jar nang anaknya, kada bisa, bah ai, baca kitab. Napa pulang ikam ulah di pondok, jar abahnya, maka lawas kada bisa baca kitab? Ulun, bah ai, jar, di pondok tu belajar ilmu patri mampatri. Jadi bila ada rinjing bucur ulun tampal, ada kuantan bucur tampal, ada panci bucur tampal, ada drum bucur tampal. Uma, jar abahnya, kanapa ikam bulik mondok maka handak tukang patri pulang? Maraha, jar kaiknya, kada usah disariki, ada haja tu manfaatnya kaina. Suruh nang katiga membaca kitab, kada bisa jua. Ujar abahnya, napa ikam ulah? Ulun, bah ai, jar, di pondok belajar ilmu panah memanah. Ai, jar abahnya, handak jadi pemain Arjuna seikung nih. Oh, jar kaiknya, maraha inya, berkah mondok tu ada haja tu, pun sekalipun tukang panahnya bakat lain-lain. Nang kaampat suruh baca kitab pulang kada bisa. Jar abahnya, napa ikam ulah di pondok? Ulun, bah ai, jar, belajar ilmu tarabang. Ah, jar abahnya, handak jadi pemain Mak Lampir seikung nih. Kanapa maka bisa tarabang? Jar kaiknya, maraha haja, ada haja tu berkahnya. Rupanya minggu baganti minggu, bulan baganti bulan, tahun baganti tahun, ternyata ada raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita. Tuhuk mencari kada tatamu, buat sayembara, siapa yang dapat diupah hadiah yang besar, dan bila lalaki dijadikan suaminya langsung. Nang baampat baading, adingnya bausul, bang, kayapa kita umpat sayembara? Hadiahnya lumayan ganal. Jar abangnya, ding, tahu dirilah kita. Kita ni kan orang tamatan pesantren. Mana bisa kita bersaing di luar sana mencari anak raja nang hilangnya kada tahu. Jar nang ading, kan abang kan mbah dukun. Iya jua lih, jar abangnya. Aku kan dukun. Coba ambil banyu satimba, jar sidin. Andaki bunga tujuh rupa. Baca mantra, kalu ada mancungkung dalam timba, jar sidin. Akhirnya ambil banyu, baca mantra, puh, tiup, maungkung anak raja. Di sebuah pohon di bawah burung garuda, tapi di sebuah pulau, menurut pandangan di banyu tadi. Kada di banyu tu kada, cuman patunjuknya haja. Nah, jar abangnya, kayapa kita? Ini anak raja di bawah burung garuda tarabang di pohon, pohonnya di pulau, kayapa kita ke sana? Kita kada nang bisanya bakunyung. Ujar nang ading, kita menyewa jungkung haja. Kita kayuh bersama. Cocok runding, menyewa jungkung. Bakayuh sampai di tengah laut, jungkungnya bucur. Nah, jar abangnya, matian kita, kita kada bisa bakunyung. Ujar nang ading, tenang, ulun kan tukang patri, tup tampalnya, selamat. Selamat sampai ke sana. Sakalinya sampai ke sana, ujar abangnya, kaya apa kita maambil? Bila kita naiki, tarabang burung garuda. Jar nang ading, kan ulun lihai memanah. Bila ulun memanah, tidak akan pernah salah sasaran. Oh, jar abangnya, bila ikam panah burung garuda, mati dilepasnya anak raja, gugur. Macam mana? Ujar nang ading, kada usah khawatir. Ulun kan punya ilmu bisa tarabang. Tinggal panah, bila gugur ulun tarabang. Dipanah oleh abangnya, gugur anak raja, tarabang adingnya, akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak paling bungsu. Bingung, siapa yang mangawini? Oh, jar adingnya, ulun mangawini. Kenapa? Mun kada ulun tangkap, jadi tapai anak raja tuh. Oh, jar nang abang, kada, ulun mangawini. Mun kada kutimbak burung garuda kada melapas. Ujar nang ading, nang abangnya, kada bisa. Mun kada kutampal jungkung, matian kita. Ujar nang abang, mun kada kudukuni, siapa tahu di situ anak raja. Batangkar batik baampat. Tapi karena orang mondok, kada mau bakalahi. Jar abangnya, kaini haja nah, kita, aku yang mimpin musyawarah, menentukan siapa yang ngawini anak raja. Jar abangnya, ding, ikam tu bisa tarabang, siapa samalam mangirimi duit? Abah. Ikam, ding, bisa manimbak kada salah sasaran, siapa ngirimi duit? Abah. Ikam, ding, bisa menampal sampan tadi, jungkung, siapa ngirimi duit? Abah. Ujar nang ading batiga, abang jadi dukun, siapa ngirimi duit? Abah. Kalau gitu sepakat saja kita, anak raja ni julung ka abah haja. Alhamdulillah, jar abahnya, 6 tahun duda sudah. Rupanya menuntut ilmu ni dunia akhirat dapat berkah, bukan kita haja, tapi kedua orang tua kita juga dapat berkah, guru-guru kita dapat berkah karena perbuatan umat Nabi nang paling disayangi Nabi, yang paling dibanggakan Nabi, yang paling disenangi Nabi adalah orang yang punya kesempatan menuntut ilmu, mengajarkan ilmu, meulahkan tempat untuk menuntut ilmu. Ini adalah perbuatan yang terpuji, yang sangat disenangi Nabi. Saat ini kita di pondok pesantren ini termasuk umatnya yang menyenangkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita mudah-mudahan selamat dari dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Adapun amalan yang kedua, ketiga, keempat, kelima akan disambung pada episode selanjutnya.